Halo guys, kali ini kita makan mie lagi guys. Wih, super gacor guys. Di situ ada bawang putih guys dan juga ada cabai bulat. Halo guys, jadi sekarang saya makan mie ayam kaldu, super enak dimasak kuah, super gacor. Luar biasa guys, kelihatannya sangat menggoda guys. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Sekian dan terima kasih. God bless you guys.